Khe ani khajani mare tei kiching songni bagwi ang tabuk o video tei kaisa tubui phaikha, hinkhe ani khajani mare tei kiching song norok o video no joyo nai tongdi. Hinkhe o video start khainani swkang ani khajani mare tei kiching songno koimung chini PM Tripura ni bisingtwi, chini PM Tripura no like tei share khaimani yagulo subscribe khaina bell icon no click khaina tapokdi. Khe ani khajani mare tei kiching song naidi omo tei kaisa omo notification phaimani hinkha khe naidi omo October, 29 October 2019 oboni bisingo phaimani omo. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song obono je job ni bagwi omo notification phaimani hinkhe naidi obo Central Bank of India, apply online twi khaijaknai. Arboni naidi post hinkha khe naidi oro 105 jon total, ha, Central Bank of India recruitment 2019 apply online. Oko naidi post oro bo rijak. Khe ani khajani mare tei kiching song norok o video no puilani simi paithak jora nainani bagwi ang norokno koio. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi omo organization hinkha naidi obo Central Bank of India. Ar post name hinkha khe naidi oro kwbang kukno rijak tongo, 1 number, 2 number, 1 ni simi chengjagwi oro 11ta post tongo, ha, Information Technology, Security Officer, Risk Manager, ha, Finance Analysis, Credit Officer, ha, Economics, CDO, Chief Data Scientist, ha, Data Analyst, ha, Analytics, Senior Manager, Data Engineer, Data SCT, CA Credit Officer, hinkha khe ani khajani tei mare tei kiching songno wngkha naidi omo apply khaijaknai hinkhe online twi khaijaknai. Hinkhe aboni selection process hinkha khe naidi obo sana thangkha hinkhe written exam ni bisingtwi wngnai, ar boni interview bo wngjaknai, written exam wngmani yagulo omo interview najaknai. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oboni salary bo naidi motamuti kwbang kukno hinwi mano. 23,700 ni simi chengjagwi eko 59,170 taka. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi omo job location hinkha khe ani khajani mare tei kiching song naidi oro job location Mumbai, Maharashtra. Khe who can apply hinkha khe naidi oro all India no, all India candidate no oro apply khaimani ani khajani mare tei kiching song. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song omo oro age limit, ha, boyos ni kok sana thang khe naidi oro minimum nangnai oro 21 bosor ni simi chengjagwi, ha, 45 bosor, mane 21 years ni simi chengjagwi 45 years jora twi narwkjaknai. Ar application fee hinkha khe naidi oro ani khajani mare tei kiching song naidi general OBC hinkhe 550 taka, chini SC ST hinkha khe naidi oro 50 taka only nangnai. Hinkhe boni omo hinkhe payment mode khaijaknai hinkha khe naidi online by credit card, debit card, net banking, jes bai phano khaimano norok. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oro qualification, education qualification ni kok sana thangkha khe naidi oro candidate should pass, sorry, candidate should have passed any graduation, diploma and post graduation. Naidi oro oboni bisingo jekono complete khaijak nangnai. Naidi ani khajani mare tei kiching song naidi oro jara apply khainai, ha, jara apply khainai borok to oro kono graduation complete khaijak to nangnai no, hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oro how to apply, oro bahai bahai khe apply khaijaknai naidi oro norok oro je omo khainani omo naidi step by step khe norok oro apply khaidi. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song omo important date sana thangkha khe naidi oro start. Boni start date chengjakmani hinkha khe naidi oro start date, ha. Starting date of apply online 30 October 2019 ni simi chengjaknai, hinkhe boni last date hinkhe naidi oro last date apply online hinkha khe naidi 21 November 2019 bising omo paithakni salo wngnai, hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oro. Important link, important link ni khobor sana thangkha khe naidi oro eko apply online oro click khaikha khe norok apply khaimanai, hinkhe ani khajani mare tei kiching song oro notification hinkha khe naidi oro oboni je notification mannai aro oboni hinkhe latest government obo mane kwtal khobor rok omo rok mannai omtwi rok naikha khe ani khajani mare tei kiching song naidi oro official website hinkha khe naidi oro. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oro ang tabuk oro apply online o click khainai tamo phainai oro o jaga o tamo phainai no tabuk norok o video no choi nai tongdi. Ko phaikha oro. Naidi oro career with us. Sorry, ani khajani mare tei kiching song naidi oro. Manano. Naidi oro ani khajani mare tei kiching song naidi oro je ang norokno CBI je bank ni kokno samani je notification ha, o notification wngkha hwnkhe amo naidi. Wngkha. Naidi oro, oro bo pura no process rwjak tongo. Naidi oro pura details pura no joto information rwjak tongo. Joto details. Hwnkhe ani khajani mare tei kiching song norok o video no choywi naiman bagwi norokno hambai yapharo chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Oro jotono rwjak tongo ani khajani mare tei kiching song norok o video ni description o naidi ang o video ni description o boni je link ri rwano boni PDF ni. Eko naidi. Same to same no ang kaisa je samani mote no omo haino oro je PDF bo oro bo total naidi oro, total je PDF ni page tongmani naidi oro 15 ta tongo oro. Khe ani khajani mare tei kiching song o video no ang aswk jora kheno paithak khaisinai, hinkhe ani khajani mare tei kiching song norokno chini PM Tripura ni channel ni bisingtwi norokno tei kaisa koimung norok o video no je chini PM Tripura channel no like tei share khaimani yagulo subscribe khainai bell icon no click khaina tapokdi, hambai.